Che maitei horyvéva peẽme che angirũkuéra. Este día domingo 11 de octubre, ñanemandu'a Día del Poeta Paraguayo. Día del Poeta Paraguayo ningo ojecelebra en homenaje a Natalicio Talavera. Natalicio Talavera ha'eva'ekue peteĩ tapicha katupyry ñe'ẽpapára. Ante en la época de la independencia ha'e ha'eva'ekue la primer poeta paraguayo ohaía la poesía, ohaía la diario ikatu hag̃uáicha oñemosarambi marandu tetãyguakuérape. Upéicha avei oiko la ñorairõ guasu, la guerra, ha ha'e oñorairõha rupi ombyaty la marandu ha omosarambi opavave tetãguápe oikuaa hag̃ua mba'éichapa oho hese la proceso de la guerra. Upéicha avei ohai ñe'ẽyvoty ome'ẽvo aliento a los soldados paraguayos. Upéva rehe este día ñanemandu'a Natalicio Talavera ha upévare ñarrendi homenaje ichupe. Ko árape akompartisemi penendive peteĩ ñe'ẽyvoty, mborayhu añete héra la che ñe'ẽyvoty. Aikuaa heta oĩha che rayhúva ko este día pyhareve voi heta oĩ che felicitáva. Ha upévare avy'aiterei ha ahaíkuri ko ñe'ẽyvoty he'íva péicha. Heta ko oĩ upe che rayhúva che rehe oñandúva mborayhu añete. Tekokaragua, poeta hekópe ahecha añandúva aikuamoñe'ẽ. Viru ndaguerúi va'ekue anasévo ni upe ahakuévo aikuaa porã. Tupã chembou ko yvy apére ñe'ẽ yvoty ahai hag̃ua. Nañame'ẽmbái gusto avavépe oime che kupépe peteĩ oñe'ẽ. Hechapaite che defectomi che rehe he'i mboriahuete. Upe mboriahu ko oĩ ñane akãme. Ha ikatukuaánte ku ñande pykua, chéko upeháre aikónte vy'ápe, ni vy che nda'éi che mboriahu. Aguyjémante.